Halo semua, kembali ke channel Laptopin. Pada kesempatan ini, saya ingin membahas sebuah laptop lama ya. Nah, ini adalah Asus. Nah, bisa kita lihat modelnya itu adalah yang sebelah sini X441N. Nah, ini untuk laptop Asus ini memakai Intel Celeron dengan tipe RAM DDR3L. Nah, jadi ada perbedaan ya teman-teman antara RAM jenis DDR3 dan DDR3L. Nah, DDR3L itu adalah untuk tipe dengan low voltage atau rendah daya. Biasanya DDR3L itu clock speednya tidak sekencang DDR3 atau bahkan DDR4. Nah, ini kebetulan adalah laptop lama milik teman saya ya. Nah, ini kalau tidak salah ini keluarannya sekitar tahun 2016 atau 2017. Keluhan itu teman saya mengatakan bahwa laptopnya ini sangat lemot. Nah, jadi saya berencana untuk mengganti SSD dengan tipe 2,5 inch. Nah, seperti kita lihat teman-teman, di sini saya sudah membeli SSD merek dari Vigen sebesar 128 GB. Nah, ini saya membelinya seharga kurang lebih 298.000. Nah, nanti akan saya sertakan dalam kolom deskripsi. Nah, ini bisa dikatakan merek Vigen ini salah satu SSD termurah untuk M.2 2,5 inch. Nah, di sini saya juga membeli sebuah HDD KD ya. Kalau tidak salah itu harganya 73.000. Nah, ini fungsinya ini agar sebelum diinstal pada laptop ini SSD ini sudah diformat terlebih dahulu, jadi teman-teman tinggal install di laptop teman-teman. Nah, kedua barang ini saya membelinya di Enter Komputer ya teman-teman, per tanggal 21 November 2020. Nah, yang kedua, teman saya juga mengatakan bahwa chargernya itu juga sudah rusak ya. Jadi saya membeli juga sebuah charger dari Asus. Nah, kira-kira seperti ini ya teman-teman. Nah, ini adalah charger Asus original dari distributor seharga 150.000. Nah, ini dikatakan untuk charger ini adalah model terbaru ya. Jadi charger kecil yang berbentuk kotak. Nah, outputnya itu bisa kita lihat ya teman-teman. Di sini 1,19 volt maksud saya, dan ampernya itu ada di 1,75. Nah, lalu saya juga berencana untuk mencabut CD-ROM dari laptop ini karena katanya suka bunyi ya teman-teman. Nah, teman-teman mengambil sebuah HDD KD dan jangan lupa untuk mencolokkan kabel micro USB 3 ini ke HDD KD teman-teman. Nah, seperti ini. Lalu dibuka casingnya. Nah, lalu kita memasangkannya tepat di slot ya. Nah, jadi seperti ini, cukup simpel ya teman-teman. Nah, setelah itu teman-teman harus memasangkan colokan ini USB 3 ke laptop teman-teman. Nah, seperti itu. Ya, untuk membuat partisi pada harddisk atau SSD, teman-teman langkah pertama yaitu klik start. Teman-teman bisa ketikkan disk partition. Nah, di sini sudah kelihatan, kita klik. Nah, lalu kita scroll ke bawah.
Nah, di sini partisi yang terdetek itu sebagai disk 3 VGen tadi. Nah, ini karena saya awalnya sudah melakukan format, maka di sini sudah ada sistem bernama EFI dan juga recovery. Tapi tidak apa karena caranya sama saja. Jadi teman-teman hanya akan melihat unallocated. Nah, di sini kita klik kanan, kita klik new simple volume, lalu kita klik next, next lagi. Nah, di sini teman-teman terserah mau memberikan namanya seperti apa karena ujung-ujungnya juga akan kita lakukan install ulang otomatis. Tempat penyimpanan ini akan menjadi local disk C. Nah, ini hanya untuk awalnya saja agar bisa terbentuk file partisi berbentuk NTFS agar bisa diinstal Windows. Nah, setelah itu kita klik next. Nah, pada settingan ini kita volume labelnya terserah teman-teman mau dikosongkan atau biarkan otomatis. Kalau saya hapus saja, lalu kita klik next, finish. Nah, sudah selesai. Jadi begitu saja kira-kira bagaimana sih cara membuat partisi. Ya, di sini kita akan melanjutkan cara membongkar laptop Asus ini. Ya, setelah baut-baut terlepas semua, sekarang saatnya kita akan membongkar casing atas dari laptop ini. Nah, cara membuka seperti ini teman-teman. Pastikan kabel fleksibelnya tidak teman paksakan agar tidak putus. Setelah itu kita akan mencoba melepaskan kabel fleksibel yang terhubung dari motherboard bawah dengan PCB di atasnya, yaitu kabel yang terhubung dengan keyboard dan touchpad pada laptop ini. Nah, sudah terbuka ya teman-teman. Selanjutnya kita akan melepas harddisk bawaan laptop ini yang berkapasitas 500 GB dan akan kita ganti dengan VGen yang saya beli berkapasitas 128 GB bertipe SSD M.2 SATA. Nah, sudah terlepas ya teman-teman. Jadi kira-kira seperti ini penampakannya. Lalu setelah itu kita akan mencoba melepaskan baut-baut yang ada di sebelah harddisk ini. Totalnya ada 4 baut. Nah, selanjutnya setelah semua baut terlepas, berikutnya kita akan melepas casing yang menempel pada harddisk ini. Dan selanjutnya kita akan memasangkan casing yang terlepas tadi, kita pasangkan pada SSD VGen. Nah, perlu diketahui bahwa size dari SSD VGen ini tidak sebesar harddisk konvensional biasa, maka kita perlu cocokkan juga dengan lubang baut yang kita punya. Langkah selanjutnya adalah memasangkan SSD VGen ini ke soket sesuai dengan lubangnya. Nah, setelah itu kita pasangkan kembali baut-bautnya. Langkah berikutnya adalah pemasangan kabel fleksibel dan juga baut-baut pada laptop.